رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به: وأحمد وأبو الشيخ إياكم والكذب فإن الكذب مجانب للإيمان. Mengeluarkan hadis oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Syekh radhiyallahu anhuma. Ujar Nabi, "إياكم والكذب، أي احذروا الكذب." Hindarilah sifat dusta. Artinya jangan badusta. "فإن الكذب مجانب للإيمان." Karena sesungguhnya dusta itu مجانب للإيمان, manipisakan iman. Jadi ibarat iman itu parang nang kandal asalnya. Kalau parang katuhukan kena asah jadi tipis. Nah, si iman tadi ibarat parang tadi nang manipisakannya adalah di antaranya dusta. Jadi amun urang karancakan badusta, imannya batipis. Menurut mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman kita itu bisa batambah, bisa bakurang. ورجحت زيادة الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان. Dan dirajihkan pendapat ulama, iman itu bisa batambah, bisa bakurang. Batambahnya iman itu dengan batambahnya ketaatan kita. Jadi amun ibadat kita meningkat, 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 iman itu bakandal, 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 bakandal. Nah, sebaliknya tadi amunnya maksiat bakurang, bakurang, bakurang. Di antaranya maksiat nang cepat banar manipisakan iman itu ya dusta. Ya, ini bunuh iman. Jadi ujar Nabi, waspadalah. Waspadalah. Karena mun urusannya lawan keimanan itu, kita wajib waspada. Karena nikmat Allah nang paling larang di diri kita itu iman. Kadada nang larang daripada itu. Karena ketentuannya urang masuk surga atau kada itu imannya. Alim, ahli ibadat, belum tentu. Jadi dilihat keimanannya. Saat inya mati itu, imannya ini masih adakah atau melacung kah? Ini jaga bujur-bujur iman ini. Jangan sampai gara-gara corona iman melacung. Nah, corona pulang guru ini jar. Nah, babujuran jua. Karena banyak sudah nang imannya iwil-iwil dihantamnya badai corona. Ada nang bah jar, mati jua sorang karena corona. Hidup mati itu di dalam kekuasaan Allah. Waspada wajib jua kita waspada. Cuma jangan sampai menggantungakan nah iman tadi lawan nang tasalah. Dalam ilmu tauhid kadada nang mambari bakas, لا تأثير إلا الله. Kadada nang mambari bakas kecuali Allah. Bila di dalam hati ada tagaretek sakibit haja ada nang mambari bakas selain Allah, maka urang itu malacung imannya. Nah, jadi ini rancak ulun ulang-ulang di mana majelis ini supaya masyarakat ini memperhatikan ini. Nah, ini tampaknya wahini ini sudah kacau mana ini nih. Salah iman katakutanan lawan corona, keluar rumah bamasker ampat lapis. Pina kena virus kisahnya. Dia bamasker aja sih, kena masker jua. Artinya waspada, harus jua waspada. Tapi jangan sampai keyakinan hati, tekad itu talimbah. Ini yang talimbah ini imannya karena inya tipis. Karena iman tadi tipis lalu mudah, ibarat kain itu tacucuk duri sedikit gin tambus, hancur. Nah, gitu iman nang tipis tadi. Ma'rifat lawan Allah Ta'ala kurang, dapatnya badai, ujian, tarabang. Hanya sedikit ini, ini kan ujian nang sedikit nih. Balum ujiannya itu nang berat luar biasa. Hanya diuji Allah Ta'ala lawan virus nang halus banar. Nang kecet banar, kecet banar ya lo. Dikirim Allah Ta'ala. Ah, sudah. Jadi sapapalih haja diasi tah. Nah, artinya tetaplah berpegang kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Allah dalam Al-Quran, "Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Lahul mulku wa lahul hamdu. Kerajaan alam semesta ini milik Allah. Hanya milik Allah, kada ada milik nang lain. Ampun Allah berataan. Wa lahul hamdu, dan pujian itu adalah milik Allah. Kada ada nang berhak dipuji selain Allah. Yuhyi wa yumit. Yuhyi, Allah nang mahidupakan. Wa yumit, Allah nang mamatiakan. Nah, ini pisit-pisit mangacak ini. Jangan sampai talimbah tadi. Nah, inya karena talimbah tadi, kenapa imannya tipis? Imannya tipis. Nah, jadi majelis-majelis kaya ini, ini manambalakan iman, manambalakan iman, manambalakan iman kita. Cuma banyak jua nang manipisakan pulang. Sakali badusta, tipis. Isuk badusta pulang, batipis pulang. Isuk badusta pulang, batipis pulang. Amun kada rancak manambali, akhirnya habis. Nah, habis. Nah, jadi ujar Nabi, dusta itu manipisakan iman. Nah, jadi hati-hati tuh. Makanya jar Nabi, "Ihdaru, waspadalah." والترمذي وأبو نعيم: إذا كذب العبد كذبة تباعد عنه الملك ميلا من نتن ما جاء به. Imam Turmudi mengeluarkan hadis dan Abu Nuaim, ujar Nabi, apabila seorang hamba itu berdusta sekali, maka bajauh daripada inya malaikat milan, 1 mil. 1 mil itu siapa tuh? Siapa tuh ya? Sekilo setengah 1 mil. Semil itu sekilo setengah. Sekali berdusta, malaikat bajauh sekilo setengah pada kita. Artinya rahmat Allah bajauh. Karena malaikat itu sama dengan rahmat. Bila jauh lawan rahmat nang datang, laknat aja, adab aja tak. Nah, jadi hati-hati. Jangan jauh-jauh lawan malaikat. Ini rahmat, malaikat rahmat nih. Bila malaikat mau baparak, itu berarti rahmat datang. Bila malaikatnya kada mau baparak, nah itu hantu nang datang. Jin-jin hantu, setan nang datangan. Kenapa malaikat bajauh? Min natni ma jaa bihi, karena bau haruk, bau bangkai, ma jaa bihi, apa nang inya gawi dengan dia, dusta tadi. Bila urang sakali badusta itu mangaluarkan di muntungnya itu bau haruk luar biasa. Jaka dosa muntung ini gibah semalam ya lah. Kemudian apa semalam? Namimah, nang ketiga kidib ini nih, dusta ini nih. Itu hukuman bagi urang nang manggawinya ini, bila kada diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun dosanya ini tabawa sampai ka mati, maka manyababakan si ampun diri tadi barubah. Wujudnya diubah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menandaiakan itu, inya dibari, jangan pang dibari intan kada, dibari lidah nang panjang. Di dalam Isra wal Mi'raj digambarakan menatak lidah sorongan bapanjang, itu gambaran Nabi waktu Isra wal Mi'raj. Itu sebenarnya hakikat kebenaran yang terjadi sebenarnya bagi urang nang ada dosa di muntung. Amun inya kada diampuni Allah Ta'ala, maka dosa tadi berupa lidah nang panjang leh, panjang. Ibarat dasi tah. Cak dasi. Nah, itu ibarat dasi. Amun urang dibukakan hijab melihat itu, hei. Sancincing bukah inya, si anu jadi ilatnya panjang banar. Ini karena di dalam kubur, urang nang dibuat di dalam kubur itu dirupakan kaya itu. Dirupakan. Karena nang masuk ke dalam tanah itu nang sebenarnya sudah. Nang sebenarnya, nang hakikatnya sudah di situ. Nang ada di sini, ini cuma tipuan. Innan nasa niyamun idza matu intabahu. Nang hidup ini niyamun, guring. Nang guring nitu nyata nang bujurnya pang, ya lah. Melihat bingka, makan bingka, kada bujur makan bingka. Kadada nang urang mariga bangun guring makan bingka di dalam guringnya. Tipuan, ya. Nang sebenarnya bila kita bepatak di tanah, itu sebenarnya bila masuk ke Balikpapan situ, belayar, nah iya sudah tuh. Itulah nang sebenarnya. Jadi nang muha kambing sebenarnya berubah jadi kambing, nang muha ular berubah sebenarnya jadi ular di situ. Nah, jadi mengeluarkan bau haruk. Jadi malaikat bejauhannya. Nya malaikat itu kada katuju lawan bau haruk. Makanya disuruh kita baharum-harum. Rasulullah menyuruh sunnah baharum-harum. Ujar Nabi, "Hubbiba ilayya min dunyakum tsalas, wa fi riwayatin tsalasa khisalin." Napa? At-tib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini bis salah. Aku itu, ujar Nabi, diulah suka lawan dunia tiga. Jadi dunia, dunia, ujar Nabi, tiga. Hatiku suka lawan dunia tiga buting ini. Nang pertama, at-tib, harum-haruman. Nah, bau-bauan. Nah, jadi bagus di rumah. Ya, malikit napa tah? Dupa kah? Ya Allah. Atau digantung nang, wahini ada urang bajual napa tuh? Pengharum-pengharum itu nah. Nah, bagus itu. Itu maundang ruhani-ruhani nang baik. Malaikat katuju inya. Amun bau masam, bau haruk di rumah, bah, malaikat inya kabur. Jadi amun malaikat kadada nang datang, jin ya lagi. Buat ruhani nang kada bagus. Nah, harum-harum. Nah, at-tib. Wan nisa, dan babinian, jar Nabi. Kenapa Nabi katuju lawan babinian? Ya, memang normal aja, Nabi laki-laki katuju lawan babinian normal. Ya, bukan Nabi gila babinian, kada lah. Ya, itu Nabi mengatakannya, aku katuju babinian itu karena babinian itu sumbernya manusia, ya kah? Nang kecungkungannya lahir dari mana? Adalah dari wadam, binian berataan ya lah. Kata Nabi, aku katuju bebinian itu karena bebinian itu melahirkan umatku. Nah, kaya itu tuh maksudnya. Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, dan aku senang banar apabila salat. Nah, salat. Nabi menganggap dunia, kenapa? Karena menggawinya di dunia. Nah, at-tib tadi. Wal Hakimu, mengeluarkan hadis Imam Hakim, kafa bil mar'i minal kidzbi ay yuhadditsa bi kulli ma sami'a, wa kafa bil mar'i minasy syuhhi ay yaqula akhudzu haqqi la atruku minhu syai'an. Ujar Nabi, Imam Hakim mengeluarkan hadis, cukuplah seseorang itu inya dianggap badusta apabila inya mamender setiap apa nang inya dangar. Napa ini? Setiap nang didangar dipender apa? Bahasa Banjarnya apa? Talinga rinjingan kan apa? Katuju mana kah? Ini ngalih orang katuju omong nih. Apa aja nang didangar dikisahkan itu, jar Nabi, cukup sudah itu orang itu kena inya jadi pendusta. Apa nang didangar kada disaring lagi. Napa nang didangar dikisahkan lawan orang, nang bujur kah kada kah? Sampaiakan terus, nah, kisahkan terus. Ada aja manusia itu sakone. Jadi Nabi menyambat, dan cukuplah seseorang itu ada mengidap penyakit syuh. Apa itu syuh? Apik, bakhil. Ay yaqula akhudzu haqqi la atruku minhu syai'an. Amun inya berkata, akhudzu haqqi, aku ambil semua hakku, la atruku minhu syai'an, kada aku tinggalkan daripada hakku itu syai'an, sedikit jua pun. Artinya amun ada hak diambil sabarataan, kada mau bebagian, biar hak inya jua tah. Nah, tinggali pang nang hak mata. Hak mata ya dijajapai nang melihat nih. Nah, nyawa gasan nukar pentol. Nah, ada jua ya Allah. Ini kada kacak kukut daro habis. Kada mengganang lawan kawan. Menerima napa misalnya nih? Menerima pesangon misalnya 100 juta. Misalnya pesangon nih lah. Atau napa. Lalu misalnya Pak Haji Ekot nih RT nih meurusakan itu. Situ kemari meurusakan, ke sana kemari, ke sana kemari, nah urusannya. Nah, tepacul lintuhutnya Pak Haji Ekot, Pak Haji Ekot nih meurusakan. Harau bari terima kasih berapa? 50 ribu. Syukur jua pang. Cuman rasa kada pantas. Soko beratus juta bari 50 ribu ja nang meurusakan nang taliur banyak kata. Nah, ternyata jua tadi ganang-ganang kalau diganang-ganang. Untung jua pang 50 ribu. Ada jua nang terima kasih wara aja. Thank you jar. Ya, kenapa ini minyak unda kan dia anu. Nah, ada aja manusia kaya itu. Beliuran dah nih, bajekot meurusakan nih. Nah, itu ujar Nabi itu raja apik nih tuh. Akhudzu haqqi la atruku minhu syai'an. Ampun unda jua am jar, nah, bujur aja. Cuma disuruh kita jangan apik. Nah, ini. Wa Ahmad wa Abu Dawud, wailul lilladzi yuhadditsu fayakdzibu liyudhika bihil qauma, wailun lahu, wailun lahu. Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud meriwayatkan, ujar Nabi, celakalah urang nang inya itu bakesah lalu inya badusta. Bakesah isinya dusta. Tujuannya supaya maulah urang tatawa. Liyudhika bihil qauma, supaya inya membuat tatawa dengan dusta tadi akan urang banyak. Wailun lahu, wailun lahu, celakalah jar Nabi, celaka. Nah, yang ahli kisah ni lah. Hati-hati jua. Mun kisah tadi tujuannya gasan maulah tatawa aja. Amun kisah nitu ada pelajaran di dalamnya tuh. Nah, iya kisah. Itu ngarannya bakisah untuk maambil pelajaran. Sambil tetawaan misalnya ada loconya, kada apa-apa jua nitu. Amun nang semata-mata beramian gasan tetawaan aja, belolocoan. Nah, itu ujar Nabi menurut hadis ini, celaka orang itu kan. Han, jadi baputik-putik jua kita nih. Amun isinya pelajaran, itu kada apa-apa disuruh. Karena kisah itu di antara kita mengambil pelajaran lewat kisah. Al-Quran itu banyak isinya cerita. Rasulullah pun banyak bercerita. Tapi Al-Quran dan Rasulullah bercerita hak semua. Dia cerita nang bujur semua, kadada nang keramput, kadada. Karena di antara cara orang menyampaikan ilmu itu lewat bakisah. Bakisah, cuma kisahnya nang bujur. Wa Ahmadu khamsun laisa lahunna kaffaratun. Asy-syirku billahi wa qatlun nafsi bighairi haqqin wa baghtul mu'mini wal firaru minaz zahfi wa yaminun sabiratun yaqtati'u biha malan bighairi haqqin. Mengeluarkan hadis Imam Ahmad, ujar Nabi, ada lima golongan nang tidak ada, apa, lima gawian nih, nang tidak ada, apa, tidak ada bagi nang lima ini kifarat. Kalau dibayar-bayar, ada kifaratnya. Asy-syirku billahi, nang pertama syirik kepada Allah. Syirik kepada Allah. Menyekutukan Allah. Bila syirik, tabawa mati, kafir. Amun syirik ganal. Amun syirik halus, tabawa mati, imannya, inya kada kafir statusnya. Tapi, apa, amalnya habis. Syirik halus ni misalnya riya. Nah, syirik halus. Urang sembahyang, di masjid sembahyang, tapi riya, matinya barataan sembahyang, mati baibadat kayaknya tuh. Amun sembahyangnya inya isinya riya, kada mati baibadat, mati maksiat, matinya dalam keadaan riya. Jadi kada tentu jua, kada tentu nih, tergantung hatinya. Dalam sujud mati, di masjid pulang, tengah malam pulang. Tapi sekali isinya hatinya minta tangguh, minta puji. Kenapa kaya Allah? Zahirnya memang bagus, tapi di dalamnya kada bagus. Maksiat nang dipandang Allah nang di dalam nih, nang disorot Allah nang di dalam. Innama yanzuru ila qulubikum. Allah Ta'ala kada melihat sujudnya nitu. Nang lihat ini motifnya napa sujud ini nih. Oh, motifnya supaya padahkan urang baibadat. Motifnya supaya ini teparak rumah calon mintuha misalnya. Tulisannya mati maksiat. Naudzubillah min dzalik. Hanya ini bahaya tuh. Syirik. Matinya apa status matinya? Beiman aja. Tapi amalnya habis. Amalnya habis. Amun syirik ganal, nah ini bahaya. syirik ganal ini amunnya mati, Allah Ta'ala mencabut dalam keadaan inya dalam keadaan menggawi syirik ganal tadi, maka orang itu matinya mati kafir. Naudzubillah min dzalik. Summa naudzubillah. Kada kawa lagi dibaya-baya, kada dikaparati lagi nitu. Wa qatlun nafsi, nang kedua membunuh urang, membunuh jiwa, bi ghairi haqqin, tanpa didasari kebenaran. Adalah membunuh nang didasari kebenaran? Ada. Napa? Algojo. Algojo nang batugas membunuh urang nang dihukum bunuh. Inya kada apa-apa, kada badosa. Nang di negara Islam memberlakukan hukum Islam, misalnya hukum kisas. Bila urang membunuh, hukum bunuh. Lalu si algojo kan membunuh, ya lah. Badosa inya kada. Itu ngarannya membunuh dengan kebenaran, dengan izin agama, dengan izin syarak. Nah, ada ini membunuh bukan dengan kebenaran. Karena bakalahi, membunuh misalnya. Nah, itu. Kada kawa dikikiparati ini tuh. Artinya tetap dihukum. Qatlun nafsi bighairi haq. Wa bahtul mu'mini, dan memfitnah orang beriman. Memfitnah itu orang kada menggawi ini, padahkannya menggawi ini. Artinya ganal terus nih dosanya maksudnya nih. Wal firaru minaz zahfi, dan lari daripada perang. Iya, nya ganal jua. Wa yaminun sabiratun, dan sumpah nang memaksa orang, yaqtati'u biha malan bighairi haqqin, meambil ia dengan sumpah tadi harta orang dengan cara kada bujur. Basumpah-sumpah, tapi sebenarnya palsu untuk dapat harta. Nah, ini ancamannya ganal. Wal Bukhari, "Man tahallama bihulmin lam yarahu kullifa an yaqida baina sya'irataini wa lan yaf'ala." Imam Bukhari meriwayatkan hadis, ujar Nabi, siapa nang bamimpi dengan satu mimpi nang inya sebenarnya kada melihat akan dia, nang kada bamimpi. Inya bapadah bamimpi sesuatu, tapi sebenarnya inya kada bamimpi, kadada bamimpi, cuma mangarang-ngarang aja, bakaramput nih. Aku malam tadi jar tamimpi tadapat Datu Kalampayan, misalnya. Padahal kadada. Aku malam tadi tamimpi tadapat Abah Guru Sekumpul, padahal kadada. Nah. Kullifa an yaqida baina sya'irataini. Inya kena diberi beban, artinya dipaksa maekatakan antara dua biji gandum. Ini baras, anu, butiran baras, banih, diekat kawa lah. Kawa lah maekat. Ini banih dua bigi, bigiannya itu diekat kawa lah. Antara inya nini jua badua baik maekat. Kada kawa, jaka tali sama tali kawa, ya Allah. Ada ini banih lawan banih, kawa lah maekat bigian banih, kada kawa. Artinya sampai wayah apa aja kada kawa. Kita maekatakan bigian gandum lawan bigian nang lainnya tu kita rangkai, kita ekat, kada kawa. Nah, Nabi maumpamakan kaya itu, artinya bila urang tabakaramput, bamimpi, ini bamimpi aja, bakaramput, ancamannya berat. Apa ancamannya? Maksudnya, urang tadi selamanya kada kawa inya maekat antara dua biji gandum tadi, dua biji baras misalnya gitu. Kada kawa. Artinya ancamannya, siksanya berat bagi urang nang sebenarnya inya kada pernah mimpi sesuatu itu, inya padah bisa. Padah mimpi. Nah, diancam. Artinya bakaramput inya dengan mimpinya. Kenapa jadi berat ancamannya? Nya lawas ini, siksanya lawas di akhirat urang nang gawiannya kini nih. Itu maksudnya. Kenapa? Karena inya sama lawan mamadahakan apa, sama lawan badusta atas nama Allah. Sama inya bapander, Allah mambari aku malam tadi mimpi ini. Padahal kadada. Nah, itu jadi berat lah membawa nama Allah. Nah, hati-hati. Apalagi semalam, hadis pertama semalam. Bemimpi, bepadah melihat Nabi. Sebenarnya kada. Ujar hadisnya memang itu, "من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار." Siapa nang badusta lawan aku basing haja, sadar badusta lawan aku, maka ujar Nabi, amun kada bataubat, mati, pasti neraka. Pasti neraka. Kaya apa mimpi, apa badusta lawan Nabi semalam? Misalnya nang kada hadis dibatakan hadis. Ini kada hadis Nabi nih, bilang, "قال رسول الله صلى الله عليه وسلم," ya. Wah, hati-hati. Rasulullah SAW bersabda aja, padahal kadada Nabi ini mapender itu. Nah, hati-hati. Hati-hati. Itu badusta lawan Nabi. Nang kedua, misalnya, di antaranya badusta lawan Nabi itu, urang ini kada pernah bamimpi Nabi, bapadah bisa bamimpi Nabi. Malaikat itu dari nur bisa tasyakkul. Tasyakkul itu bawa-bawa rupa, rupa siapa, rupa siapa, rupa siapa. Atau ujar urang, itu nah Rasulullah nah, jar urang. Nah, urang menunjukkan nabinya kada mengaku, tapi urang menunjukkan itu nah Rasulullah. Nah, iya nyata. Bujur berarti itu. Amun kita nang mengira-ngira sorang, aku tuh dapat urang bungas banar melihat di mimpi malam tadi, jar. Hajin Rasulullah. Nah, itu lain. Itu lain. Lain tuh. Jangan wani mengaku-ngaku sama lawan badusta lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ih, jaka kawa bamimpi Nabi pang, jaka kawa. Jaka kawa, harus kawa aturannya. Ujar Habib Ali Al-Jubri rahimahullah, radhiyallahu anhu. Ujar Habib Ali lah, amun handak mimpi Nabi, jaga nang ampat nini nah. Ampat macam ni jaga. Nang pertama, كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Banyaki bersalawat. Banyaki bersalawat. Gawi aja salawat banyak-banyak. Sapa banyak itu? Nah, ujar ulama banyak itu sekurang-kurang banyak 300 siang, 300 malam. Itu sekurang-kurang banyak. Apalagi ini bulan Sya'ban ini disuruh banar nah, banyak bersalawat. ألا إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. Ya Nabi, perhatian, Rajab itu bulan Allah, Sya'ban bulan aku. Nah, artinya di bulan Sya'ban banyaki salawat. Iya, baca Dalail lima hatam kah sehari? Misalnya. Bulan Sya'ban ini banyak salawat. Kenapa jadi bulan salawatnya? Ada menurut sebagian ulama, ayat "إن الله وملائكته يصلون على النبي" itu, ayat itu turunnya di bulan Sya'ban. Di bulan Sya'ban ini sebagian ulama mengatakan. Kalau kita disuruh banyak bersalawat. Nah, إكثار الصلاة nih. Banyak salawat. Bagi di bulan Sya'ban. Artinya bulan lain banyak jua. Nah, bulan Sya'ban ini lebih dibanyaki. Jaka bulan lain misalnya 500, 300, 300, bulan Sya'ban ini misalnya siang 500 atau 1000, malam 1000. Nah, mantap nih tuh. Menunaikan hak bulan Sya'ban nih. Karena itu jalan urang handak mimpi Nabi banyak salawat. Di antaranya, nang kedua, jar Habib Ali, jalannya handak banyak mimpi Nabi itu adalah napa? Mutaba'atu sunnati. Mutaba'ah lawan sunnahnya. Semuaan sunnah Rasulullah, baik itu sunnah ibadah ataupun sunnah adat, gawi nang kita bisa. Tentu aja belajar, mana bisa, kada belajar ya, mana bisa ya. Bawudu apa sunnahnya, belajar. Sembahyang apa-apa sunnah dalam sembahyang, belajar. Nang adat pulang, guring kayapa sunnahnya, belajar. Makan kayapa sunnahnya, belajar. Ka WC kayapa sunnahnya, belajar. Mengaji nitu. Nah, gawi nitu, itu jalan jua. Bahkan kadang-kadang tanpa kita baamalan apapun, amun kita bujur mengikuti sunnah Nabi, kadada baamalan sama sekali apa-apa, tapi kita sunnah Nabi kita gawi, pintu mimpi itu mudah tabukanya. Mudah tabukanya. Nang ketiga, apa ujar Nabi? At-ta'alluq, kathratut ta'alluq bi ruhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak ta'alluq dengan ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maksudnya? Mudawamahkan musyahadah Nur Muhammad. Nah, artinya dalam setiap waktu selalu ta'alluq hati lawan Rasulullah. Musyahadah Nur Muhammad nih, ini ta'anu sedikit. Nang kaampat, ya Habib Ali nih, khidmatu ummatih. Nah, ini nang nyaman ini sedikit bagi kita. Khidmatu ummatih, tapi ikhlas. Bahaddam lawan umat Rasulullah. Jadi bahaddam lawan umat Rasulullah, melayani umat Nabi. Kayapa aja melayani umat Nabi? Oh, lewat berbagai macam aktivitas kita. Pian bajualan. Jadi bajualan itu niatnya napa? Menolong umat Rasulullah, melayani umat Rasulullah. Tapi jangan mengacak. Mun mengacak tu kada menolong ngarannya, tu mematii. Mengacak bajualan mantang-mantang gas kosong misalnya. Aduh, 50.000 sana. Itu mengacak ngarannya. Kada menolong. Mantap-mantap. Nah, coba aja, amunnya pian tuh bajualan tuh niatnya menolong umat Rasulullah, barakahnya tuh luar biasa. Lain, lain, lain. Hasilnya nang pian dapat tuh lain lawan nang biasa pian dapat nang kada niat kaitu. Coba aja lihat ya, pian kada percaya. Amalakan ngitu niatnya, baujung jua pang, cuma jangan mengacak tuh deh. Jangan mengacak, nang kurang lebih aja tah. Nah, tu misal bajualan, nang lain gitu jua. Ya, tukang tambal ban kah, sama nolong umat Rasulullah niatnya. Jadi nolong, jangan diandaki paku picik di jalan banyak banar. Itu mencelakakan. Ya, nang menolong umat Rasulullah. Berarti bahaddam lawan umat Rasulullah itu jua. Jadi RT kah? Nah, sama tuh nolong umat Rasulullah. Sama gini namanya, nah, bahaddam lawan umat Rasulullah niatnya. Bahaddam lawan Rasulullah dan umat Rasulullah. Jadi bahaddam melayani. Oh. Sayyidul qaum khadimuhum, ya Nabi. Sayyidul qaum khadimuhum. Pemimpin satu kaum itu haddamnya kaum itu. Jadi artinya apa? Urang nang bahaddam lo tinggi derajatnya. Oh, tinggi derajatnya. Urang nuntut ilmu, nuntut ilmu datang ke majelis, datang ke majelis nih, duduk, tuntung, bulik. Nang didapatnya apa? Ilmu wara. Datang ka majelis, duduk, nuntut, undangan, bulik. Dapat ilmu inya, bagus. Ada urang nang datang ke majelis, dapat ilmu, bulik diamalkannya. Dapat ilmu, dapat kasyaf kena inya ini. Dibari Allah Subhanahu wa Ta'ala pirasat hatinya. Nah, ada urang, bila urang ini nuntut kada umpat, maamalakan kada jua, Tapi inya bahadam. Kaya bubuhan nang tukang jaga di jalan tu nah. Dibari Allah Ta'ala napa kena buhannya? Dibari Allah Ta'ala karamah, kemuliaan. Karamat dibari nini, ketinggian derajat bubuhannya nini di sisi Allah. Lain nang bahadam tadi. Amun katatiganya banar manuntut, banar apa? Banar maamalakan, banar bahadam, ini jar abah guru ngarannya kukut darau. Kukut darau ibarat urang main, main apa bahari ngitu? Main apa? Main keleker ya lah. Kukut darau ini mana bahadam, inya mana nuntut ilmu, mandangari, mana maamalakan, bah, ini kukut darau. Nah, bujuran tak? Urang nang bahadam itu ditinggikan Allah derajatnya. Urang nang bahadam ni lawan guru-gurunya lain, lain. Ulun ini duduk di sini nah kada kahandak ulun ni nah. Nang ulun membaca kitab ini kan kada kahandak ulun. Kalau ulun bakahandak, ada misalnya bakahandak baca kitab, anu kada. Kada ada. Tapi kenapa? Karena Allah nang maandak. Kenapa Allah maandak? Karena sampat satumat aja, satumat aja itu bakisah, bukannya apa, kada nang basombong atau anu, kada. Cuma ini sebagai pelajaran aja. Satumat aja. Dahulu waktu arwah kai itu membaca kitab di langgar itu nah, saban malam Ahad, bila ulun ada di kampung, ulun tu maantar jemput, antar jemput, maanjurakan sidin ke majelis nah. Maanjurakan aja, kena bulik nang lain, wayah-wayah ulun maambili bulik. Maanjurakan bulik. Itu aja. Han satumat kaya itu aja tuh. Sampat bahadam lawan urang alim. Rahasia bahadam tadi supaya kita tahu. Jadi abah guru, abah guru mana ni hadam. Sidin si mamicik apa, mangaji sambil mamiciki Almarhum Guru Syahrani, sambil mamicikiakan, mamicikiakan sambil baca kitab. Nah, jadi amun katatiganya tadi ya nang kukut darau tadi. Nah, itu. Jadi poinnya tadi itu bahadam lawan umat Rasulullah. Wa man istama wa la yaf'ala, dan inya kada pernah kawa tadi maekat dua biji gandum tadi. Wa man istama'a ila haditsi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunaihil anuqu yaumal qiyamah. Dan barang siapa mandangari pander satu kaum, umpat mandangar, wa hum lahu karihun, sementara si kaum itu tadi nang inya umpat mandangar tadi, karihun, kada katuju inya umpat di situ, umpat jua manalinga. Inya kada katuju sebenarnya di ngini umpat mandangar. Urang nang katuju umpat mandangar tadi, subba fi udhunaihil anuq, niscaya dituangkan di dua telinganya kena anuq. Apa itu anuq? Ar-rasasul mudzab. Anuq itu cairan timah, timah nang dicairakan, nang dari api neraka nang panas. Yaumal qiyamah, hari kiamat. Jadi urang nang katuju banar manalinga urang bapanderan, urang kada mambawa saurang bapanderan, tuju manalinga. Nah, ini awas hari kiamat kena talinganya dituangi Allah Ta'ala lawan cairan timah panas. Timah. Ayo, timah tu dipanasakan kaya apa? Nah, api neraka pulang diambilakan. Napa gawiannya ini? Katuju mendangari urang ni, handak kepo terus nih. Katuju handak kepo nih, katuju mandangari, manalinga, nah, manalinga. Iya. وأحمد وابن أبي الدنيا من قال لصبي تعال هاك ثم لم يعطه فهي كذبة. Imam Ahmad dan Ibnu Abi Dunya mengeluarkan hadis, barang siapa berkata kepada kananak, "Kamari, nih, ambil. Handakkah?" ثم لم يعطه, kemudian inya kada memberinya. Handak aja, sekalinya kosong kadada. فهو كذبة. Maka itu apa, هي كذبة, maka itu, ia itu dusta. Dusta lawan gawian. Handak kah kulaan? Kulaan. Mahancap urang, sekalinya kadada. Nah, amun Imam Bukhari kada mau maambil hadis lawan urang kaya itu. Ini Imam Bukhari handak maambil hadis ke seorang ulama, sekalinya ulamanya ini maumpani onta, ya maksudnya ayam lah. Mangukur onta lawan wadah. Ya awas sana ayam itu kurr. Mancap ayamnya. Sakali datang di hadapan buka kosong. Putar badan Imam Bukhari bulik sini. Kada mau, kada jadi sini mengaji hadis kaya ulama itu. Jadi Imam Bukhari, ayam jadi keramputinya. Aku kada mau sidin, kada mau. Jadi cucuk aja hadis Imam Bukhari itu kitab hadis nang paling sahih karena sidin itu seleksinya ketat. Kada mau nang kaya itu aja kada mau sidin. Apalagi nang pengeramput seumur hidup. Ini lawan binatang aja deh, kita lawan binatang. Padahal kan binatang kada apa jua ya, kalau binatang kada dosa jua pang, tapi lawan binatang kada mau sidin daripada apiknya Imam Bukhari itu. Nah, karena sifat thiqah itu nomor satu bagi orang ahli hadis. Bila ada ulama di dalam sanad hadis itu kada thiqah, maka jatuhlah kualitas hadis itu, kedudukan hadis itu jatuh, jadi hadis dhaif jadinya. Kada kawa dibawa diulah dalil, amun dalil dalam hukum. Nah, Imam Bukhari kada mau banar itu sidin. Kada ada ulama nang kaya itu. Nah, makanya kita banyak-banyak baistighfar, minta ampun aja lah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini mengakui aja banyak dosa, banyak berdosa, banyak berdusta, banyak macam-macam ya kita, ya Allah. Nah, minta ampun, ya Allah, ampuni. Mun kawa tuh dosa disambati unggal butingan. Dosa tuh disambati. Jadi bila minta ampun tuh 100, itu lapis tiga istighfarnya. Artinya apa maksud lapis tiga? Istighfar gasan dosa zahir 30 niatnya, istighfar gasan dosa batin 30. Apa dosa batin? Ya tadi nang ria, sum'ah, penyarikan, nang apa lagi? Suuzon lawan urang. Istighfar dosa sir 30. Napa dosa sir? Ghaflah lawan Allah, banyak lupa lawan Allah, banyak lupa kita lawan Allah Ta'ala. Jadi tiga lapis dosa nitu. Jadi amun urang mengaku ada kada berdosa, kada sing dosaan hari ini jar. Itu inya lupa lawan Allah Ta'ala nitu aja dosa. Inya lalai tak lupa kada mengingat Allah Ta'ala dosa. Kada menggunakan anunya dalam beribadat kepada Allah, sirnya. Nah, jadi jangan pernah kada merasa kada berdosa. Jadi bagus saja saban malam tuh sembahyang taubat, minta ampun, amun kawa dibaca istighfarnya Habib Al-Habib siapa tuh? Muhammad Al-Muhdar kah? Nah, أستغفر الله العظيم حياء من الله، أستغفر الله العظيم رجوعا إلى الله، أستغفر الله فرارا من غضب الله إلى رضا الله، أستغفر الله Istinaban wastirja'an, astagfirullah. Banyak. Nah, mun kawa baca itu saban malam itu, istighfar, minta ampun daripada dosa-dosa nang macam-macam. Tiga lapis tadi. Nang tiga lapis dosa di awak kita nih. Mudahan Allah Ta'ala berkenan mengampuni. Ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemurah lagi Maha Pengampun, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat, masuk surga, kumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك، حب من يحبك، حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا كريم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.